¿Sabes por qué la música puede calmar hasta los corazones más afligidos? El rey Salel estaba atormentado por un espíritu maligno que le causaba angustia y rabia. Sus sirvientes llamaron a David, un joven pastor experto en tocar el arpa. Cada vez que David tocaba, el espíritu huía y la paz regresaba al corazón de Saúl. El poder de la adoración, incluso frente a las fuerzas oscuras, resultó más fuerte que el dominio del demonio. Por favor, dale me gusta, comparte y suscríbete si aprendiste algo hoy.